suunan nga nakadungog na unta sa pulong sa Dios apan nagpagahi sa ilang mga kasing-kasing. Amen. Tanan mo ingon dalaygon ang Dios. Dalaygon ng Dios. Ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Aron nga sumala sa kadagaya sa iyang himaya, itugot unta niya nga maglinig unahi kamo sa gahom, pinaagi sa iyang espiritu. Amen. Diha sa kinasuluran sa inyong pagkatao. Ug aron si Kristo magapuyo diha sa inyong kasing-kasing, pinaagi sa inyong pagtuo. Aron kamo ingon nga mga pinagamot o pinasugad diha sa gugma. Amen. Tanan mo ingon, amen. Amen. Ang maong mga sambingay, mga igsuon, sa pulong sa Diyos, ang tanan mo ingon sambingay. Sambingay. Dili ko magbutang sa akong mga buti pasabot ining pulong sa Diyos, minsahe mga igsuon sa atong taliwala karon. Tanan mo ingon, amen. Amen. Usa ka sambingay, parables of the sower. Kagisgutan sa pulong sa Diyos. Tanan mo ingon, amen. Amen. Muna akong gusto mahitabo, gusto na ko masabtan sa tanan, nga dapat unta na ang matag usa kanato mga igsuon ko makahibalo o makasabot, unsay buti pasabot sa Ginoo sa mga pulong sa ato mga kinabuhi. Pero na yung side, dili na ito masabtan yung mga pulong. Amen. Sama sa pananglitan, mga apostoles, nangalagad niya. Dili ka ng apostoles, nakasabot. Sabot, ipasabot sa itong Ginoo sa ilahan kinabuhi. Amen. Dili tanan. Mo na nga kita, pag nangalagad ganit ka Ginoo, nagani kay kalibog mahitungod sa pagpangalagad nimo. Padayon lang sa pagpangalagad. Amen. Nakay wa masabti. Nakay wa masabti. Padayon lang. Amen. Kay dili tanan butang ipasabot sa Ginoo nimo diha dayon. Amen. Amen ba? Amen. Kumuingon ka nga dapat makasabot dayong to. Nasayop ka igsuon ko. Kay mismo gani ang mga apostoles. Amen. Amen. Tanan mo ingon, amen. Amen. Kanang 12 ka apostoles. Grabe na nakasuod sa Ginoo. Bisag asa mo lakaw ang Ginoo, tuwa na sila. Pero na ay panahon nga pag musulti ang Ginoo, dili sila makasabot. Tanan mo ingon, praise the Lord. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Dili dayon nila masabtan. Wala na nila makuha ang punto sa istorya sa Ginoo. Kaya nga no, giagi sila proseso sa Ginoo. Tanan mo ingon, amen. Amen. Naba kay mga butang ano mo sabti sa Ginoo, gisugdan ka og proseso sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Sugdan ang imong kinabuhi og process. Tanan mo ingon, praise the Lord. Praise the Lord. Mo nga ang the parable of the sower. Praise God, kini mga kaigsuunan ko nga sambingay nining taknaa. Naghisgot kini mga kaigsuunan ko sa mga yuta nga gipangtamnan og mga binhi. Nahibalo ta mga igsuon nga sa diha nga paglitok nas Ginoo ngadto sa mga apostoles nga matud pas Ginoo adunay magpupugas. Amen. Amen. Nindot ning Ginoo. Kay kung gusto ni Ginoo sa Ginoo nga ikaw iyang katunon, iya kang pakatunon, iya kang tudluan, iya kang gusto mga igsoon mo hamtong sa pagpangalagad. Ang kanindot sa Ginoo kay gamitan kaniya og mga parables. Dili mo masabtan. Pero makahibalo ang Ginoo nga wala ka makasabot. Ang iyang istorya nimo mga pangutana diha o madunggan nimo, di ka makasabot pero mo ingon ang Ginoo. Sige lang, paminawa lang. Kay human ini maminaw ka di pa ka makasabot. Pero sa pinakatumoy nini, akong saysayon kung unsay bote pasabot sa akong gisulti. Amen. Palakpakan nato ang atong Praise the Lord. Kusog ka pagpalakpak. Hallelujah. Tanan mo ingon, praise the Lord. Praise the Lord. Busa ang atong Ginoo naghisgot mahitungod ni ining klase sa mga yuta. Og matod pa sa Ginoo. Adunay magpupugas. Tanan mo ingon magpupugas. Magpupugas. Ingon ang Ginoo na ay magpupugas, na ay binhi. O ang binhi, ginasapwa, ginatanom. Ngadto sa nagkadaiyang klase ng mga yuta. Dili lang usa ka yuta. Unang gisgutas Biblia, na adunay upat mga kaigsuunan ko, matod pa niya, ang pulong, matod pa niya sa mga apostoles, ang akong buti pasabot, nga ang binhi, mao ang pulong sa Diyos. Amen. Wala naman sila kasabot. Unsay mo di pasabot sa binhi, Lord?
O sibot pasabot sa yuta, Lord. Ingon ang atong Ginoo. Sa dihang iyang gisgutan ang gitawag parables of the sower. Kining mga binhi nga nakisok ngadto sa mga yuta, mga kaigsuunan. Yes, nitubo matod pa sa atong Ginoo, pero pila lang kaadlaw namatay. Kay matod pas Ginoo, usa sa klase nga yuta nabutang ang mga binhi nga katong yuta ang mga igsuon ko daghan kaayog sagbot. Amen. Isang pinitan. O gabi ninyo itong sagbot, nga mo piit, tunukon. Ug matod pa sa Ginoo, ang isa pod ka binhi, ang isa pod ka klase nga yuta, nabutangan og binhi, agianan og langgam. Amen. Amen. Nga ang maong binhi na butang, ang langgaming abot, o gituka ra nga maong binhi, o wala kini nakatubo. Ikatulo mga kaigsuunan ko nga binhi nga matod pa sa atong Ginoo, kining binhi nga butang ngadto sa batuhon. Ninggitib ka may ra kay yuta, pag abot sa init sa adlaw, nalaos kini. Hallelujah. Maong binhi. So katong tulo mga kaigsunan matod pas Ginoo, kining tanan nga akong gisulti kaninyo, mga pulong sa Dios mo abot diha kaninyo, mao ang binhi o kining klase sa yuta mga igsuon ko. Hallelujah. Mao kini ang inyong mga kasing-kasing. Amen. Hallelujah. Kanan mo ingon, praise the Lord. Praise the Lord. Naaday kasing-kasing sa taong tunukon. Amen. Naaday klase sa tao, mga kaigsuunan ko nga gahion. Amen. Naaday klase sa Hallelujah. kasing-kasing Praise sa tao, mga kaigsuunan ko nga patuhon. Amen. Kanang mga pulungan giingon ni Kristo, kamatuura na, usa tanaw na to ang ato mga kasing-kasing karon. Apan usa kanindot nga mausampigay ni Kristo, matod pa niya sa ikaupat, adunay pulong, adunay binhi nga nahiabot ngadto sa maayong yuta. Amen. O kining maong binhi ning tubo og nagapamunga og daghan mga igsoon. Praise God. Shall we say Hallelujah. praise the Lord? Praise the Lord. Naanak ko sa part sa conclusion, mga lagad na Ginoo kinahanglan magbunga ta. Kaya kung di ka magbunga sa tanang aspeto sa itong pagpangalagad, naa ang kakuyaw sa espirituhan. Amen. Hallelujah. Kaya nga umatod pa si ni Kristo sa konklusyon ni Mensahia, ang tanan nga dili magapamunga akong pagkaput. Amen. Ang tanan nga dili magapamunga Hallelujah. akong pagkaputlon mga igsoon. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Lahat na namoy kuyaw sa akong kinabuhi. Kuyaw sa imong kinabuhi. Kung wala magbunga ang imong pagpangalagad. Kay matod pa ni Kristo, iyan ang ipaputol. Iyan ang putol-putulon ang mga Amen. Hallelujah. O gibutol ngadto sa kalayo o nauban ka na mga kaisuunan. Glory to God. Ang akong pangutana sa inyo karon, nagbunga ba ang inyong pagpangalagad? Hallelujah. Gipangita sa Ginoo nga itong mga bunga. Ingon ang atong Ginoo sa nagatiman sa uma. O sa maning kahuya kapag kaayog dahon. Kataas kaayos mga sanga. Maayo kaayo tambok ang lawas. Yes, nakinahanglan taglandong. Pero sa mga gitanom nga kahoy, dili lang landong ang imong gikinahanglan. Amen. Matod pa ni Kristo. Oh, landong bitaw ni. Pwede na istanbayan. Pero na si Kristo. Di way kapuslanan ang landong ni ini kung walay bunga. Busa matod pa ni Kristo. Oy. Kining kahuya pag di pa ganin ni mamunga. Mubalik ko sa dili madugay. Igon siya. At timana ni. Habukin ni. Amen. O sa sulti mga igsuon ko, sige Lord, sa dili pa ka mo balik, ako ning atimanon. Ako ning abunuhan. Ako ning atimanon. Ingon si Kristo, atiman na. Kaya bisag unsaon ni mo katiman, matod pa ni Kristo, bisag unsaon ni mo katiman, pag dili gihapon ni mamunga, subject na ni sa pagputol. Amen. May mga tao, bisag unsaon ni mo katiman sa pulong sa Diyos. May mga tao, bisag unsaon ni mo hago, giampo na nimo, giwalihan na nimo. Hallelujah. Bisa nang imong pinansyal, imo nang itabang para maluwas lang. Imo nang giampo sa Ginoo kada kadlaw. Giwalihan nimo, giimo siyang giadto sa ilang balay kay para imo siyang giatiman nimo payo.
wala gyapon mamunga. Dili di ay ingon aksidente ra bitaw nang nangalaga doon ta pero nawa sa pagpangalagad. Kay matod pas Ginoo. Wala man kay katungod nga ato ng paundangon og simba. Pero pag ang Ginoo na mo putol anang kahuya. Wala na. Ginoo man ang giputol pa nimo ang kahuya. Tumagon ka sa Ginoo, way kapusganan ning kahuya. Kay wa Hallelujah. magbunga. Glory to God. Hallelujah. Karong tuig 2026. Kung unsa man ang imong pagkinabuhi sa pagpangalagad, hinaot magbunga tang tanan. Amen. Unsa maning bunga gipangita sa Ginoo. Bunga sa pagtuman sa iyang mga pulong. Amen. Bunga mga kaigsuonan magmalig-on ka sa imong pagpangalagad. Glory to Bunga God. mga igsuon ko. Nabisa doon sa mga pagsulay kamudangan sa pagpangalagad. Nagpadayon ka sa imong pagpangalagad malig-on. Hallelujah. Amen. Ingon na nga itong Ginoo. Magpabilin ka. Kay nagbunga ka. Kung matod pa sa Ginoo, mamunga pagkagtakan. Kinsa pabungahon sa Ginoo? Ang nagbunga ng dahan. Ang wagad magbunga sa dugay nga panahon, ginaputol. Amen. Ginasugba ngadto sa nagdilaab nga tanan. Nangandoy ba kang magbunga ka sa pagpangalagad? Amen. Nangandoy ba mo tuig 2026 magmadaghayaon ang iyong kinabuhi sa pagpangalagad? Glory to God. Hallelujah. Manidog ng tanan din ang oras sa mga igsoon.